Pa mor aml I chi'n cybylhau arolwg? Mor anaml a fedrai. So chi'n hoffi neud nhw I chi? Na, dw. I chi'n ateb lot o surveys neu? Na, ddim yn real. Na, oce. Ddim, so chi byth yn neud nhw? So chi'n byth yn neud nhw o gwbl? Dim os lle beidio. Ie. Chi ddim yn gwneud surveys I chi? Na, oce. Bysa chi'n hoffi neud nhw mwy aml? Dim rili. Na, oce. Ar raddfa o 1 I 10, pa mor ddefnyddiol chi'n meddwl yw holiaduron? Rubbish. Bych chi fwy tebygol I wneud arolwg dros y ffôn, neu ar y we, neu ar y stryd? Wrth y ffôn, yma. Dros y ffôn. Dros y ffôn. Chi'n meddwl? Beth yn byty ar y stryd? Chi'n fel anwybyddu pobl ar y stryd? Na, mae'n wybyddu nhw. Mae'n jyst dweud na, sgyn nhw'n amser. Ie. Ar y stryd ys yw'r gadael. Oce, fel, yw yna pam stuff o'ch chi fynd? Mae'n extra i chi. Diolch. Be chi'n ei wedyn, de? A fi'n serious, chi'n mynd am gynno, neu? Na, mynd i'r siop fi.